Amüsa nyümong arangcheh, ala tsü ihsa chakang nguchichongla adrong te thapcheh khüdu, mission dangkhidangnangba nyümong, kuthsi khyübalongba nyümong, hiba nyümong, Abüdongba Jisu Khrista nengla kukhi nübi akang khütoinü, amükap amübü chüro, amürarü alimih la, müchichehko liba mütamtila, wünü Tsingrangba nguchi arangcheh hütsüba kuthinü nguchinung shulüm. Ihsa khyang nyümong asi, akang asi, khikeh müwajacho shulüm, akhudi ihsa lümdrümba, Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Ala tsü yuzirüti khütoi, abi mübünung amüsaba kuyong lang zaro pümro. Khütoi, kinyübong, ako ihsa limih suro, tsara müthsachonü, müro chenge, palu kula, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu nyinung shulüm dangkhidangnang yingyaro. Mükya mütamba bala, Sangtamrüti khütoinü, Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeh, hiba yu nyinung dangkhidangnangnü, longphinü yingyaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore, Abüdongba Jisu Khrista-nü, hiba nyümong khu ihsa apüm müwajünung. Aziba, Budhbar ko Honibar, Wednesday ko Saturday, ashibülung khüta kyorocho, bekhyah akhikya kyonü, Tsingrangba yu yang müroide, ihsa te changdanyüre. Budhbar, Wednesday, anyizelang, müyüba jilanü dikehba, dikehlarü, Throngpila, Christian Education Director, abükyünü, Luke akhi 12la, jeke konü, khode ihsa amüko nguro, tangeli, ta khüdubi khimüla, khüta ihsanü khu rocho, te tsü lümthing, ihsa jangjang, tu khüroi, nguchirochonang, hütsü te tsünü, nyichehnung hütsütade, tuturü hapti paro, hütsü apüm khochehnung, ko tuturü rang liro, hütsü apüm müthesohnung. Tuturü kuyonglang rangnü chodaro, hütsü apüm tsü kumung chahnü züdenunge. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista nenglanü, amüko ngu khürü likhanglang, tase müze khürü likhanglang, nü thingkeh müchichehcho khürü likhanglang, hütsüla, mükünyang wa phamüling changka müpehba, khüdubi nyeling, ako akhu tsicho nengdang te tsü lümthing. Tu thsachonü hütsü dikehro, te tsünü lümthingba, lüpcho apüm rang liba apüm mishanung thsachonü, Abüdongba Jisu Khrista te lümthingnü, nü nguchila ko nü yuzila tenge liba, mükapnü tsengnü ko Tsingrangba yu khüdu ihsa te abükyünü changda roko. Shomang, Honibar, Saturday, anyizelang, akhudiba Peter, akhi 1, arüh 14lanü, 21 tashilanü, Bible study khüdu, ihnü, nührü müsa ling, tunüo ih amüsa lile. Amünyi limih la, ihsa lirü thsachonü, ihsa parü jangjang thsa müsacheh lüpchola yuje la linung atsata. Khübibi, nührü limih yangthsa roh-i, limih yangthsa thingchonü rokhu, ta adela Tsingrangba-nü nührü apüm throcheh pehko tsü. Tsingrangba saying, Tsingrangba yangthsa thingchonü, Tsingrangba kyonü ling. Abüdongba Jisu Khrista chah thingkehnü müsacheh ling ko shomang ashibülung rorüti te hütsü changdanü roko. Chenge nyümong arangcheh Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang müwajüba hiba mission ashibülung la khütoi Abüdongba yusi nyinung shulüm roko ihsa apüm nengla Abüdongba Tsingrangba yu khüdu wang ko yusi atsa sobong khai ihsa lithro nü thingkeh liro hila jeke konü Tsingrangba yu khüdu ihsanü nyichonung mükapnung langnünung shulüm. Jo liba azengtacho, Mathi akhi 28 arüh 19 ko 20. Matthew chapter 28, verses 19 and 20. Tsingrangba yunü hita yo lile. Hütsüeko yucho apüm lang wang ko arüh imono kangsohng. Au atsurü ko amünü amüsa nengla arüh baptijang. Ko ihnü nührü te tuturü mülacho apüm bichinung arüh te yong. Ko limih müchangde ih nührü yola lede zeh linung. Adesü todanung shulüm riwürü nguchi akhi khüdu arüh keh, Acts chapter 1 verse 8. Tsingrangba yunü hita yo lile. Ta khode nührü chah amnü amüsa ronang, zinü nührü jingnung ko Jerusalem, Judea ko Samaria, limih la ko limih achangka chinü nührü iyuzi thsanung. Abüdongba Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Dangkhidangnangre. Amichahba Tsingrang, nühnü lede müiliba hiba lithro chünye dashi riwüsohba nguchi, nühnü nyümkeh jücho kyonü akoh ngu nguchirode, sürünü langnonü nguchiro arüh akang, arüh kukhi, arüh mülung alaa müwajüng nühnü trong rükong. Sürünü kuthsi khunü thraze thsaro, lümlong khunü thraze thsaro, lüpcho dangkhidangnangnü kheh khüdu thsaba ade dashi akoh ngu noro yaro, nühnü arüh kukhi nübi akangdi apüm alaa müwajüng. Hiba riwüsohba nguchi alaa tsitsanung khyanglang, adesü nü yu khüdu changdanung tsatsa tsa müwajüchonü adedinü dikeh, ihrü nyüba müipi lasih king nühnü khangdujüng, amnü nangkhi nühnü khangdujüng, ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung, achomang Tsingrangnü ihrü apüm khothing trong rükongba, sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ade hiba bekhyah la, tsuzarü Lucy L. abükyünü, Abüdongba Tsingrangba yuse arangcheh khi khunü hironung-e khila thsanung bekhyah khangthujüre. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Reminds me once again just who I am, because I need to know. Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am healed when I am falling short, when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe. Oh, I believe what you said of me. I believe. The only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am healed when I am falling short, when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe. Oh, I believe what you said of me. I believe. Taking all I have and now I'm laying it at your feet. You have every failure, You say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am healed when I am falling short, when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe. Oh, I believe what you said of me. I believe. Oh, I believe what you said of me. Oh, I believe. Thank you. Khila thsarü ako ayuchirü apüm Abüdongba Tsingrangba-nü müwajüng. Ihsa te khüi Tsingrangba yu khüdu khiko hütsülanü bekhyah akhi kya kyonü abi yu khüdu nyichonung mükapnung. Ta ihnü Tsingrangba yu yang mükhi mülai te thali ihsa ashibülungrü ko hiba yu nyiyarü apüm yang atsingdhingba anyüh hiroh-i tsingdhingyare. Chünyang ihsanü palu kula thsang, tongkhu thsang, mahkhang khaila pümro, mükyah baba la thsang, newspaper, mahkhang lang mobile lanü, mahkhang radio lanü, mahkhang TV, television, lang baba, yuse baba, khütoi chünyang khiko, ako nyiko. Nünü tu müdhenung e, khütoinü chünyang, hiri yusiti ako suro dunü. Thüroba jilanü dikehba ihsa Sangtam yusi, Kohima lanü jüba yusiti, ako newspaper baba, lang baba, khütoinü ihsa khicho. Ihnü tsingdhingde, nünü, nü jangjangnü ho ihsa khiko ko nünü lümro yanung e. Chünyang, khütoinü yüpsuro dunü, hiri yusiti müide, Bible khütoinü khicho chünyang ihsa yola. Newspaper mükhide, television yusi, radio yusi münyide, khütoinü khakujücho Abüdongba te dangkhidangnangnü, künyangre ko yo, amüwanung chingnü khyücho. Nünü tu müdhenung. Amüi ihsanü tsüti, ashibülung rorü yola thsalenge, palu kula ko yangpi mütüm baba la hiba yu nyirü thsalenge, ihnü adesü thali nührü apüm te hi khüdu tsingdhingyare. Ade, nünü jingkhi kyoyaba amii hi khüdubi lümdhing, khütoi yo amii kyoyaro. Showroom lanü thsanung kohle, kümüdeo marketplace, dukan müsalanü licho thsanung kohle. Tangi amii ba tsü nünü khütoi yo athalanü dikehba nü jingkhi khütoi ajinglang jowa jingkhi jingkhüm chinü khütoi amii yo nünü kyoyaba tsü amii khüdubi roughly nünü hita du o ihnü kyoyaba hi tsi hajar hütsüdu yoe ako nünü khütoi nang nünü lümdhing nünü ade lümchehnung khüdubi lümdhing nünü lümchehnung. Thalinü hi lümdhing yade, ashibülung rorüti, mahkhanglang ashibülung mürorü thsange, khütoi Abüdongba Jisu Khrista khyang amübü jünung lümdhing yaro. Ko chünyang ashibülung rorütinü, mission, riwüsohba nguchi nengdang, nünü, kuthsi khütoi amübü yojücho. Nünü lümdhing khütoi yojo liro. Khütoi jünungba, nünü rungnüm yobajo liro. Nünü lümdhing. Amübü jübai, ako nü jingkhi, ije jingkhi, amii tsü müpishutao. Ijenü, gari, Tsingrangba-nü müwajüba, ashibülung kujingnü hiro müdongbaba. Hi amii, ako ijenü, Tsingrangba khyang amübü jüba, amii tsü müpishutao. Ihsanü hütsü khüdubi kida dhingnung. Ako Abüdongba Jisu Khrista nengla, ije licho kangcho atsauba, nünü thongchehcho atsauba, jo likhanglang Abüdongba khyang anengse jang tange. Nünü jünung aling, müjüba, khakese, mahkhanglang tato nyengese jo likhanglang, Abüdongba te aronung lala, khüta khüta, ihnü amülichi amüla ngu, nguchi atsa nguchinung e, ko athongchehba, kyonung, hiba atsingdhingba. Hi ako ihsa yuzirüti te tsingdhingre, khütoinü palu jangjang tsü athongcheh kyonü anengse jünü yaro nührü apüm te künyangre. Chenge ihsa te Tsingrangba yu khüdu khüi khiko, hilanü, bekhyah khikya khyonü, changdanung, ihsa khyang joliba, yunü, wüng ko yusi atsa sophong, wüng ko yusi atsa tsingyong, hi ihsa lithro nü thingke tsüsü lile. Hiba yu khüdu ihsanü lümthingnung, changdanung, mükapnung, ta wüng ko sophongnungba, tsingyungnungba tsü, riwürü nguchi akhi khüdu arükeh la lang müya changnanü yo lile. Hiri lang müya, akhudiba la Jerusalem, Samaria, Judea, ako limih apüm achangchinü müya shi changnü yo lile. Hütsüeko hiri yola ihnü amülauba ko ihsa apümnü ko nguchiba Jerusalem ko yoba hi nengdang ihsanü nyichonyere ako changdanyere. Abüdongba Jisu Khrista-nü yudsirüti apüm khyang anguchinung lang papa papa nyümkehcho lile. Ako hiri apüm tsü Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa thriba tsü, Abüdongba-nü ihsa tsichehba tsü, Abüdongba-nü ihsa nüchehba tsü, khümcho yoba jüba tsü, abi nengdang nguchi atsa nguchisohnungba, abi nengdang yusi atsa sophosohnung, Abüdongba-nü ihsa nücheh lile. Abüdongba Tsingrangba-nü abi amüi tsurü khüdu, hiba nguchi, riwüsohba nguchi nguchisohnung shulüm nyümkehjüko, ako alimih yang rosohba abi nguchi apüm thümnü nguchiko, ko nyinglibati amüi tsurü ihsa khyang nyümkehchonü lile, ko bekhyah apüm la ihsanü nyicho royale. Nyingliba nguchi tsü aparünü münguchinung, tange nü kyoba ko ih kyoba, ihsa tunü yuse atsa sophonung, ako tsingyunung, ko chaliba amnüti tsü noronung, hi yudsirüti anguchinung, nyikonü pümdunungba nengdang mah ta Abüdongba Jisu Khrista nengla yuzi thsabanung, Tsingrangba-nü ihsa apüm khyang tase chonü lile. Müyudsirü, münyichehrüti te, Jisu Khrista yuse atsa yuzi thsanungba. Abüdongba-nü nyümkeh yoba jüba, hütsü yocho münyi khanglang phamüling tsü ije yang du ronung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, Mathi 28 arüh 19 ko 20 la yo liba anguchinung amüla, wüng ako imono changnung liba, süsohnung liba, alongdi müliko liba nyitsarüti te iyu se atsa tsingyung, ako arüh lasih thsamülasong, ako iyang norong. Ako limih müchangde, ih nührü te zeh linung e ko yocho yu hi, khidhingrünang, yukheh külüprünü, külüpcho, külüpchehcho thsanung kohle ta yukheh khüdu lede ihsanü yuchi lümkeh rore. Nyü khüdu abi sünung aling, hütsüeko abi süsohnung mükyah mütüm yang nowü lide. Turütinü jünirütinü abi tsü lichehnung atsalang epü chodanü lichehko chi amii aling jüko ako riwürü khüdu anguchirü te cho. Nowüko minute akhi kya lile, abi süsohnung bekhyah chile, hütsüeko hiba watha hi wükonü hütsüla langnürüti khyang chang, ako sünung liba tsü khümcho lichehko ba yong, ako watha khüdu jükonü hiba nyitsarüba tsü tsatsanü, nyü khüdu süsohnung liba mütüm yang tsü woyacho. Hitade langla mülung khüdu khütang tutu yayanü, arüh puputa yacho tsü tunang angko abi tsü süwü thingde. Shojila shungangnü, khütang circus, shajanü, lüpcho khitsa, dance thsanü, rachicho, abi tsü sü künyangnü, watha tsü biko, akonü la künyangnü hütsü thingyarü, hütsü thingyarü. Akola, aka du lümchehko, aya, nü chürü mahla, hi atsa tsaiba, abi shangwüde la, nyü khüdu tsü, hose süsohba lichoe, ko atikehcho yukheh. Ako phumüla tawüde, riwüsohba tsü mülangcho tsü abi sü süsohchoe, ko yukheh külüprünü thapchoba ihsa adrongnü yuchiroko. Amüi ihsanü tsüde, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümkehjüba nguchiti münguchikonü, ihsanü yala khüdi pehjüba, hütsüri amürü la liba, hütsüri alongdi müliba suro la libati mükhümchoko sobe khanglang, arüh süba amii tsü ije yang ronung ako ije chah khangnung e. Hütsüeko müyudsirüti, münyichehrüti te, Jisu Khrista yuse atsa sophonungba tsü, nü ko ih khyang nyümkehcho lile. Yuzi thsanung tsü, ba tsü ihsanü specialize. Hütsüba riwü thsanung shulüm, khüdubinü jing atsaya, khüdubinü tholümlong aze, langla bekhyah müpehnungba, nyitsarü ade khing riwüsohcho khüli, abinü yocho münyicho khunü amüko ngucho, ako sobesohcho. Hütsüeko, yuzi thsanungba tsü, nü khüdubinü specialize, nü khüdubinü athrochehcho, Abüdongba-nü tsichehcho, nü khyang nyümkehjüba, nü shangnungbae. Ko arüh te tsü yuse atsa tsü sophonung tsütale. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang nyümkehjüba, anyingchoba tsü münguchehjü khanglang, ihsa apüm mülang, hi wüng ako nguching ako nyümkehjüba tsü, aparü khyang mah, tange chünye, yuzirüti, nü kyoba, ih kyoba khyang hi nyümkehjo lile. Khode ihsanü Bible la thingnungnang, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nührünü ih throchehcho mah ta ihnü nührü throchehchoe, hütsüeko, nührünü wü asi khütango sinung tsü, ako yo lile, ihnü nührü throchehba tsü, wünü asi khütango sisohnung atüza amürarü limih lanü, changtsinung lichoba, chaba linung thsachoba, amüti tsü noro, asi adrong Abüdongba yanglih nengdang. Khiyo adrong kangsohnung shulüm nührü khyang nyümkehjo lile, ko hütsü ihnü nührü throchehcho. Abüdongba Tsingrangba-nü throchehba, yuzirüti, ije khyang nyümkehjo liba, ijenü münguchikhang phamüling tsü tirako. Mosa yukheh ihsanü lede yuchirore, ta hila khode, Mosa te nü khehla tu hiro, ihnü ja khüdu du hile. Abüdongba Tsingrangba-nü yoko, hiba ja sü koba tsü chünye tinü dikehba, Tsingrangba rü ja ihnü mülijüre. Mosa ja sü, lede abinü biba ja sü, Abüdongba Tsingrangba-nü khode, chünye tinü dikeh hi, ihnü jüba ja mülijüre ko, amünanü mülijücho, hütsü nyümong tinü dikeh, abinü lede biyaba ja sü, amünanü jingcho, ako hütsüba ja sü ko tsünü, thsayahiya nguchi, amüla nguchichoba, ihsanü Bible la khütang tsitsa ngure. Ihsanü, hiba kinyebong suro lümthingde, adela, hiba chonunü, adela chonu, thanyeke, chongtsile. Yuzirüti adrong, palu nguchi atami münguchicheh, palu lichola du ringse tase, khütete küringring tongkhumi müchaduba, rachinge sü, lango araba khüdu lireroi, phamüling thsa du, lümthing du, ringse tase rachiba, adrong, ihsanü ngure, hütsü limih la, ihsanü dikeh yale, ihsa du mah ta limih apüm la. Tange hiba bekhyah la, yuzirüti nengdang, anguchinung, tsatsa atsa. Abüdongba-nü ihsa apüm khyang jo lile. Hiri khanglang she liko pümrüti. Alongdi müliko ringse tase lirüti te Abüdongba Jisu Khrista yuse yonungba tsü chünye ihsa nohlüm kangbeko. Hiba bekhyah kukhiti ako nübi akangti adrong Abüdongba Jisu Khrista khyang akang khakujüjüba. Adela arüh mütai asila tsehnungba bekhyah chibeko. Adela kinyebong khü alechehba. Aying yauba, tsiyale ko, arüh tsü shemüsubeko. Hiri anu, nyitsarü amnüla, azarü hiri khyang, yangtapnungba, Abüdongba Jisu Khrista yuse atsa sophonungba tsü, nü nyicheh lirü, nü nguchi kangbeko. Arüh hita du Khrista khyüchoba, lockdown bekhyah, alongdi müliba lide, Khrista te shangrü thsaba. Khitsa dangkhidangnang fasting kyo arüh mülichiba, arüh khode tsü dikehro, hütsü ijen olam, ijenü shariba tsehnung. Nyitsarü adrong hiba lockdown khunü, tsere tseshi kangbeba, ashibülung mürongyo kangbeko, nguchi atsa münguchingyo kangbeko, kula püm tsutu pümba sününü thsabeba, adela nüying khüdi, amülung shibülung bala, müshibülungyo, mürongyo, müpü müyangla mii tsere tseshi kangbeko, hiri te wünü, nohlüm atsa khyünungba, Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba tsü, khode nührü amnünü jingnang hütsütade nührünü Jerusalem ako yo lile. Nü tati ade, nü kurümrü, nü pongyong colony la, müta yonungba bekhyah chibeko. Wüng ko yuse atsa sophonungba, tsingyunungba tsü ashula khüdenang India limih, foreign limih la wünung du mah tange. Adikehlang yochoroi, chünye, hiba nyümong ihnü changdanyüba, Jerusalem, hiba Jerusalem la, ihsanü müta yonung. Ije kupi, ije tapi, ako ije tati la, ije kukhi la, ijenü nguchinung, ije kurümrü ako colony la, ihsanü nguchinung Abüdongba-nü, ihsa khyang lang khangtu yoba jole. Hiroh-i bekhyah suro kinyebong mütsa chonü, amülung khümcho nyelangnü, nyitsarü khümcho nyelangnü, Nguchiti papa papa tsatsanü nguchire te, kümüteo langnürü adrong. Tsame nguchimeba thsanung kohle, adrongnü mülangjüba thsanung kohle, arühnü tsumeko, arühnü yongmeko, arüh arüh khehla hitai, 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 rumor. Lang papa papa adrong ihsanü yuchi khuro yale. Kümüteo hütsüri yuje thsanung kohle, arahkheh thsanung kohle. Yuje nge arahkheh nge, lasih king la thsakehko. Khüi king khüi nge sala, yuchirü tsü aya, hita chomao. Yuje thsakhanglang, Abüdongba tunü mülangjünung. Arahkheh thsakhanglang, hütsüri, alongdi müli, ihrü asha kyo atingla, kyocho, tuepü hitoi ihrü nengdang chojechoba arüh khanglang sheli, yutsila khüdubinü alongdi müli kangba linung kohle, arüh te wükonü, Abüdongba Jisu Khrista yu atsa sophonung, aro nyitsarü te yonungba, hiroh-i. COVID-19, atsa arüh roba, hütsü nengdang nguchire te, nguchime tsame choba, adrong liba, sumüze yutsila khülu khangko, yutsila sheli khangko lirüti te. Abüdongba yuse atsa, hiroh-i tikeh ngesü, hieko, hieko, hita thsanung, hita thsanung ko, yonungba tsü, ichi khyang nyümkeh yoba jole. Abüdongba Jisu Khrista jingte hiroh-i bekhyah la, nyitsarü adrongnü, khütang müküp nguchiko, khakhujecho, atranung, asünung, müringba, Abüdongba Jisu Khrista nengdang, Abüdongba nenglanü, nguchi atsa adrong, yutsirüti ko müyurüti nengdang nguchiko, arüh te künyangre, Abüdongba-nü müwajüre ko, nguchi atsa nguchirüti ko, yonung sophonungba tsü, hi bekhyah, yuse atsa sophong ko yoba tsü hütsüre, Abüdongba jingte yuje la akongu nohlüm atsa kyo hi ihsanü nguchinung Abüdongba-nü ihsa khyang nyümkeh yoba jole. Tase müze nguchime tsame tsume yongme ba lirü te. Yujeba Bible nü tu müla liro hieko hütsüeko ihsa la hitanung Abüdongba te yonung atsalang langla noronung. Abüdongba Jisu Khrista te yonung khütang atsata ko adrong te. Hiroh-i suro kinyübong mütocho khunü, yutsirüti adrong, nguchi atsa nguchinung adrongcheh khyaba, adela khüta khüta ihnü lithro nengdang, kukhiti nengdang, amülung nengdang, adrongcheh khyako, ihrü kukhinü, ihrü arungnümba khyako, Tsingrangba nengdang arungnümba atsa khyako ko arüh tsü dikeh yanung kohle, arüh te, Abüdongba Jisu Khrista yanglih, abi langla tsehnung hita-i ko ko, sophonungba tsü nü nohlüm ko ih nohlüm, hi tsatsa atsa, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang nyümkehcho yoba jole. Amüi sanü tsati, house to house, ku khüdu lanü ku khüdu, pungyong khüdu lanü pungyong khüdu, Abüdongba nengdang, yuzi tsa, nohlüm atsa kyo, wükonü thela nyüte, tsuzarü te ko turü, thelarü te, Abüdongba Jisu Khrista-nü tu atsa nguchiko, chonu thüro thünye ta shila Abüdongba-nü khüta ihsa khümchocho, hi nengdang yonungba tsü, chünye bekhyah, hi Abüdongba-nü ihsa chahnü khangre, hütsünü, wüng ko tsingyung, ako yoba tsü, sünang missionary theology khirü, mahkhang lang khüdenang akhi amüdhere khyang du nyümkeh jüchoe, arüh ngucheh ko mülümnung. Tange hila Bible la yoba tsü, khode amünü nührü jingrünang, anyichehbanü nührü jingrünang, Abüdongba-nü nührü lasih king la, khode chotarünang, nührünü number one, Jerusalem. Jerusalem lanü tikehre, yujeba, Jerusalem lang wüko tsingyunung nengdang yorüba mah. Tange Jerusalem ko yoba tsü, arüh Jerusalem la yakonü, Abüdongba Tsingrangba-nü chotachoba hi tsü, hütsüeko arüh kuika la, arüh kurümrü yola, arüh colonyrü yola, Jerusalem lanü tikeh khüdubinü, thongyingnü, amünü jingba khanglang, limih apüm lang, ako müyo. Tange sala Jerusalem, Judea, Samaria, hütsüba du limih apüm lang. Hütsüeko, chünye, ihsa, nü thingkehla, wüng ko yuse atsa sophong, ako yoba tsü, ihsa la, ihsa tapila, anguchinung tu liro. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa khüdu thsaba nohlüm atsa kyo. Hiroh-i bekhyah khüdula, kümüteo, münya liba, school khangthucho-i langlang, student ti, akhirü zarüti, school kula, nünü hiba yuse atsa atsa sophonung nü khyang tsatsa atsa khangthu yoba jole. College student, university student, papati, nünü, hiba yuse atsa atsa, nührü college la, nührü university la, Abüdongba-nü hita khümchocho-i, ihrü Abüdongba-nü khümcho langnü cho-i, atsa atranung ke, hiba kinyübong ronge, ihrü lila, ako ihrü mükyala, Abüdongba rü akhümcho hita she, nyitsarü parü la hitoi sakoba, hajar nü hajar khi yode, ihsa Nagaland la, yuje arahkheh mümüdhe tange ashirü arünyü, taku thüre. Sücho hütsü chah ku apa tusü mütikeh, wüngko yuse atsa sophong, ako yoba tsü hire, Tsingrangba-nü khüta ihsa kukhi la, ihsa akang la, tu nguchi nguchiko, hi nengdang sophongnungba tsü nü nguchi, hiroh-i bekhyah la, Abüdongba Jisu Khrista nengla, ihsanü wüko, hütsüri langnürüti te, thsame lirüti te, ihsanü yonung khütang ade khing. Sürü langnürü ade khing tsü nguchiro arüh khyang anengse jünung tsü khütang ade khing. Lithro dikehrü müküp nguchirü khyang anengse jünung khütang ade khing. Tsere tseshi müngang müchong tu mülüm konü. Akhang di kula pümrü roh-i ade dashi müshe müsuba. Ade dashi yanü ying khüdi pümrü te ihsanü wüko tsingyunung yonungba tsü. Ihsa nohlüm ako hütsü Abüdongba-nü ihsa khyang nyümkeh yoba jole. Khode ihsanü, Johan müyü, adikehlanü khi würünang, Jisu Khrista ko Samaria la tü nyü, Jakob kikha bekham, pümpü, anyü yu lalingda choda choba, lede yuchire. Khode Abüdongba Jisu Khrista-nü Samaria la tü te, ihnü akangnung kih tsü jünung ta akhudi nünü wüng ako nü ni tsü norong ko yocho. Samaria la tünü amünyi apüm nyingchoba, Abüdongba Jisu Khrista te yoba khanglang shang chaducho, ako arüh yangla, apalang müwü, ta arüh yangla, Samaria la, abükyünü. Tsingrangba rü yuse atsa, Jisu Khrista rü yuse atsa tsü sopochoe, ako ihsanü müdhe lile, abükyü nyitsarü te, abükyü turü te, abükyü lede rüchiba shangrü müyangrü te, hita du amünyi la mülinung, ihnü Khrista shiroko, Messiah shiroko, abinü I khyang mülang pehjüko. Ako abükyünü hiba Jisu Khrista shirüba tsü, yuzi thsanü tsingyuchoba, ihsanü khütang tsitsa, Johan müyüla ngu lile. Amüi jünirüti, nünü lümnung kohle, nü khyang hiba nguchi tsü münyümkehjü. Ako is a right person mah, yujeba nyitsarü tsü la I mah. Theology khirüti, ako lithro dikehrüti, ashimükhong dikehrüti, missionary evangelist arüh khyang nyümkeh yoba jole ko nünü lümnung kohle. Tange Abüdongba Jisu Khrista-nü amünyirü khüdu lasih thsamülasohba Samaria la tü nüta nü khinglarü ko yonung, abükyü lasih thsamülasohba, abükyü nyitsarü yang abükyü müdhechocho, ako abükyünü tsingyucho. Ihsa nyitsarü yang aparü nyitsarü ronung tsü te amüla mah ta Sangtamrü kulang Sangtamrü züdunungba tsü la amüla. Sangtamrünü Sangtamrü te tsingyunungba, Sangtamrünü Sangtamrü mülichijünungba tsü khütang amüla. Jerusalem la nguching ko yoba tsü hütsü. Jerusalem la nü dikehnung ihsa, hiroh-i suro khüdula, tase müze apüm ihsa tsingyuta, ihsa tsachitanü, Abüdongba Jisu Khrista yuse atsa soponung, ako ihsa yorüta ko wünü, Tsingrangba yuse atsa tsü soponungba, Abüdongba-nü ihsa khyang rungnüm yoba jole. Nünü, nührü langnürüti khyang khütobi dangkhidangnang jo dhingcho. Arüh mülang du yangchiyarü. Arüh mütsacho du yangchiyarü. Arüh mütsarü tsü ko Abüdongba te münyi mülang chingchonü. Mülichisong he, münyi tashitasoh he ko khütobi nünü dangkhidangnang jüro. Limih la lirü thsachonü, langnürü, mahkhang lang sünang, asisa müdherü apüm tsü akükyü mah, achi achüm mah, nguchime thsameba linung, government langnürüti, yucho langnürüti, lithro la langnürüti, union langnürüti, likhüm la langnürüti, student conference la langnürüti, hiri langnürüti khyang mülang jüdu jo yanungba mah, tange arüh nengdang khütobi, nünü dangkhidangnang nü thraze thsaro. Nünü khütobi wü, yuse atsa tsü sopo jüro. Nünü wü arüh te Tsingrangba yu, tsü tsü mütsingyunge sü, dangkhidangnang la thraze thsakhanglang. Ako chünye roh-i, amüba atsa hironü nünü mübüba, hi khunü, yuse atsa sopoba la, nohlüm khyare. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apüm kheh khüdu thsaba. Abüdongba nengla nohlüm atsa kyo. Amüi ko achomang nü jingliba. Hiba limih la Tsingrangba chah khu apa du sü mühle ihsa apüm yorütaba. Abüdongba Jisu Khrista yang hiri amürarü limih la liba nyitsarüti noronung ihsanü shemüsunung. Nü jingte nü tatila. Ako nü ta phila nguchinung liba tsü ijenü shemüsu nguchinung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümkehjüba nguchi atsa ihsa lümdrümba. Wüng ko yusi atsa sophong ako yoba tsü. Khüdenang India limih foreign limih la du wüko yonung bai ko ko nünü talüm ta nü ta phi. Nü tatila, nü kurümrü thing müthehchang. Nünü müdhe liba nyitsarü thing müthehchang. Nünü arüh te yonung kohle, ako hütsü khunü, Abüdongba Jisu Khrista nengdang nguchi atsa nguchichehnung. Nünü chünye, Abüdongba nengla, amüba atsa, hiro jüba tsü, Abüdongba Jisu Khrista nengla nü müwücheh nge süla Mission Department nü hütsübinü Abüdongba Jisu Khrista nengdang nguchi amüla nguchinung e Abüdongba-nü nü müwajünung. Khrista jingte yuje la akoh ngu ihsa lümdrümba hiba nguchi hi Khrista anyüpiu müro tashi ihsa kheh khüdu thsaba nguchi du nguchibanung thsachonü. Ashula du thing müthehchoko müyanung ta ijütati, ijüta phite, anguchinung adrong lilenung ihsa apümnü Jerusalem lanü tikehnung ko aronung tsü Judea lanü, hütsüba Samaria, hütsüba du limih achangchi, ihsanü wünü nohlüm atsa kyo wünung, müküpnung ko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü mütozah müwajüng, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang dua nengse ko adichi amüla jüre. Ihrü khyang nyümkehcho liba nguchi, ajing ihrünü nguchinung, ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung. Nü yu khunü ihrü te chodako, ayuchirüti apümnü nü ala müwajünü. Yuchicho du mah ta ihrünü wünü, nguchikang nguchinung, ihrü lasih king la athongchehba amüla khyasong. Nguchiti thüm ihrü za shozide, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba, nü khehla piyocho, anengsecho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.